Bismillahirrahmanirrahim. Aja ndek kono le, jare ana ulane ndek kono le. Heeh. Ula beling. Katanya di sini ada ularnya, Lur. Nah, di sini di pohon ini. Di situ ada lubang, di situ ada ular welang atau ula weling katanya. Ya. Wah, kemarin banjir. Habis banjir, Lur. Banyak apa? Alhamdulillah. Dapat petik, Lur. Alhamdulillah. Kan petik, Jay. Dapat petik, Lur. 2 jari. Alhamdulillah. 3 jari, mah. 3 jari. Alhamdulillah. Boleh. Mantap. Dapat, Lur. Weh, berapa jari, Mas? 3 jari. 3 jari. Ikan wader. Wader ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah dapat ya. Meskipun kecil nggak apa-apa, kita syukur. Iya. Betul. Alhamdulillah. Nggak ketara ini. Alhamdulillah, ketara. Alhamdulillah, Lur, dapat 3 jari ikan betik. Nggak sengaja. Nggak ketara ya? Kemarin salah iwak. Apa nah? Itu sing dile nek Pak. Iku dek pancing ngomong. Itu dapat wader, Lur. Alhamdulillah. 3 jari. Alhamdulillah. Dapat petik lagi, Lur. Alhamdulillah. Ya, dapat petik lagi. Maaf ya, Lur, kita sulit untuk mengambil gambar di situ karena lokasinya juga lumayan menurun ya. Jadi takut kameranya jatuh. Jadi saya taruh di sini aja. Oke.
nggak kerikut. Alhamdulillah, nggak kerikut ya arisannya. Oh ya. Mantap. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah gede. Alhamdulillah. Muncul. Ikan wader tadi guys. Setengahnya ucul tuh. Gimana ini guys? Oke ya guys ya, tunggu strike-nya. Karena wis nice. Apa nih? Oh, gue ranting. Oleh ucul. Bandel. Makan guys, dimakan guys. Nyangkut guys. Nyangkut ya. Nyangkut lur. Dapat lur. Habis dapet nyangkut. Gondong-gondong. Mana? Alhamdulillah. Oh, lepas lagi lur. Lepas terus loh. Ikan bedik gimana? Iya berarti. Lepas terus teman-teman. Aduh, gimana ini? Masih belum rezeki ya teman-teman ya. Belum rezeki teman-teman. Iya. Nyangkut teman-teman.